Ministru Justisa husu komunidade afetadu husi espansaun aeroportu Comoro atu koopera ho governu. Antes ne'e, governu fó loron 10 ba komunidade ne'ebé afetadu husi projetu espansaun Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro atu hamamuk sira-nia hela-fatin. Maibé komunidade afetadu balun la aseita, no husu governu labele halo uluk despeju administrativu ba sira-nia hela-fatin, bainhira sira rezolve sira-nia direitu kona-ba na'in ba rai. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, kona-ba titularidade rai ne'e, governu iha konviksaun ida ne'ebé loos, katak rai ne'e bele pertense ba Estadu, ka domíniu privadu Estadu, ou direitu partikulár, ida-ne'e depende ba justifikasaun levantamentu dadus husi Sistema Nasionál Kadastrais. Tanba ne'e Ministru Justisa husu komunidade sira atu koopera ho governu hodi buka solusaun ba problema ne'e. Husik levantamentu mak bele justifika, mas o que certo governu mai ho konviksaun ida ke loos, dehan katak rai ne'e bele iha asosiadu ba situasaun rua de'it. Ida Estadu nian, ke domíniu privadu Estadu ou domíniu públiku Estadu, i seluk maka iha direitu partikulár, depende levantamentu ne'ebé maka ita-nia dadus halo tiha ona mai husi Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais nian. Ita respeitu tebetebes, mas Estadu sempre Estadu, ne'e? Ita sempre halo diálogu, ita ko'alia ba malu, ho hotu-hotu, ita sempre hamutuk para atu bele buka solusaun ida ke di'ak liu. Hanesan ita-boot sira tanba aeroportu ne'e importante la'ós de'it ba iha ita-nia konsumu lokál, doméstiku de'it, mas ita mós atividades lubuk-oan ida internasionalmente ke ita tenke halo iha tinan sira mai. Entaun hakarak ka lakohi ita tenke kria kondisoens. Se ita haree katak ne'e afetadu i perigu ba iha ita-nia obra públika Estadu ninian, ne'e lae? Liuliu iha resintu sira ne'ebé besik iha ne'ebá, entaun ita tenke hola medidas. Antes ne'e, família 200 resin ne'ebé afetadu husi projetu ne'e, maioria koopera ona ho governu, maibé hela família 35 mak seidauk koopera. Governu hasai komunidade sira-ne'e ho razaun atu fó biban ba empreza sira ne'ebé responsabiliza ba projetu ne'e, bele hala'o ona sira-nia servisu. Ekipa kobertura, GMN.